Azul fell-awen, anṣuf yes-wen s Aniwel n Sisi. Ssarameɣ bxir i tellam irkel. Saki wwiɣ-awen-d ad uqmeɣ daki dolma n chou-fleur. Ad teḥwiǧem daki mačči aqerruy akka xaṭer meqqer. Ad uqmeɣ kan nnefṣ-is, kilu ay uqmeɣ, ad t-id-wezneɣ mbeɛd. Voilà, donc ad kkseɣ akka ijeǧǧigen-agi. Voilà. Ad sfurruɣ. Kunwi ma tebɣam ad tessewwem deg waman. Donc, nekkini d asfurru. Voilà, ad i-d-heggiɣ tura ad t-rreɣ ad ifur. Akka kan tettak-asem lwesx-agi sufella. Parce que ma yili s lmus, aṭas i la d-iteddun. Ma yili akka s lmus-agi n lbaṭaṭa, ad d-iddu kan cwiṭ-nni yellan sufella-s, d aya. Voilà. Ssarameɣ tkecmem la vidéo-nni, ccarika-nni i f awen-d-hedreɣ. Tettawan mliḥ, telha, c'est les produits naturels. Ad wen-serseɣ le lien-nni seddaw-as, i yijdiden i d-ikecmen, ur nuqim ara, ur neẓra ara, parce que aṭas i la d-ikeččmen. Kecmen-d ddeqs n lɣaci à la chaîne-inu. Donc, i yijdiden umi heddreɣ akkaki. Ula d iqdimen ma yella ur walan ara. Donc, ccarika txeddem les produits, les compléments alimentaires naturels. Yeɛǧeb-iyi nekkini imi d naturel, imi pour la santé. Donc, isem-is DXN. Akka, bnadem ma yili iḥus, yezmer ad ikemmel traitement-ines, beṣṣeḥ ad t-ikemmel, u ad ikemmel les compléments alimentaires-agi, aṭas n lɣaci la iḥellun, aḥellun, diabète iḥellu, yiwet n tmeṭṭut 6 snin ur d-turiw ara, teswa-ten aggur, terfed turew-d. Donc, voilà, donc, atan daki kilu. Ça fait que yelha kan ad tkecmem ɣer-s, d lxedma txedmem deg uxxam, ama d tulawin ama d irgazen. Tkecmem deg uxxam, tsawalem, ad twalim yakk acu les produits sɛan, yeɛni d ayen yelhan, les compléments alimentaires-agi. Ttakkasen les toxines. Tura wen-d-zikneɣ daki uɣeɣ-d nekkini yiwen, mazal ad d-rnuɣ wiyaḍ. Donc, ṣṣaḥa bnadem ur tt-id-yettaɣ ara. Ça fait que ilaq ad tt-iḥader bnadem. Ur teẓram lmakla-nneɣ yakk s les produits chimiques. Les produits chimiques, les toxines, ṣṣura-nneɣ teččur les toxines. Les toxines-agi i la ɣ-isḥasayen. Donc, les compléments alimentaires-agi ttakkasen les toxines. Ilaq kan ad tesweḍ yid-sen aman. Donc, akkaki bnadem ad yeḥlu. Aṭas n lɣaci la iḥellun. Ssarameɣ ad tkecmem ɣer-s. Voilà. Ad kemmleɣ waki, ad t-rreɣ ad ifur. Aql-i xedmeɣ-d daki tlata tjeɣlin n zzit n usewwi. Ur s-d-rnuɣ daki. Ẓḍeɣ-d yiwet n tebṣelt, beṣṣeḥ ad uqmeɣ kan nnefṣ. Nnefṣ ad t-uqmeɣ i la farce. Sɛiɣ daɣen daki tijɣelt n ticcert-nni n kesber. Win ur ttensa ara ad yuqem, ad irapi snat n tfednin ɣer da. Snat nniḍen i la farce, i les boulettes n dolma. Ad d-rnuɣ ɣer daki la paire de ṭumaṭic. Snat n tḥebbuyin. Akken au congélateur, ikunjliɣ. Voilà. Ad s-d-rnuɣ daki yiwet n tejɣelt n ṭumaṭic, ma yella n tebwaṭ, ṭumaṭic n tebwaṭ, nekk ur t-ssexdameɣ ara. Waki xedmeɣ-t seg uxxam, ṭumaṭic-aki. Waki d ifelfel azeggaɣ i ẓḍeɣ daɣen. Waki le cube de bouillon. Waki yakk xedmeɣ-ten deg uxxam. Ad wen-serseɣ yakk le lien-nsen. Ad teẓrem amek i t-xedmeɣ. D wiki n uxxam yakk i yelhan. Donc, ma yella ṭumaṭic n tebwaṭ-nni txedmem, i la yettnuzun, xedmet nnefs. Ma d nekkini, daki tella tejɣelt. Parce que n uxxam ur teqsiḥ ara aṭas, aṭas. Am tin n lba, ḥaǧa n conserve, ẓan diri-t. Donc, atnin daki les épices, nnefs n tejɣelt n gingembre, curcuma, aberkan, yakk d kemmun, yakk d ifelfel azeggaɣ, yakk d lemleḥ. Wiki yerkul i d-xedmeɣ daki di la sauce. Ad s-d-rnuɣ, akka kan xedmeɣ même i les boulettes. Voilà. Ad s-d-smireɣ, ṣebbeɣ daki leḥmiṣa s waman-is, bien sûr. Ṣebbeɣ-tt cwiya bac ad teww. Voilà. Ad s-d-rnuɣ ciṭṭaḥ n lmeɛdnus. Tura mi qlin yakk akka isafaren akka yakk, ifelfel azeggaɣ bnin mliḥ, win akken i ṣebbeɣ. Ad s-d-uqmeɣ aman. Aman iḥman. Ilaq ad s-tuqmem suffisamment. Sima yeww. Yakk les boulettes-agi la cerbent. Les boulettes n dolma. Aql-i qmeɣ-as-d aman. Tura ilaq ddeqs n waman ad tuqmem. Axaṭer les boulettes la cerbent la sauce. Tura ad t-ǧǧeɣ ad yeww. Tura aql-i-d kkseɣ-t-id, yewwa chou-fleur-agi. Ad t-meḥqeɣ yakk akkaki s la fourchette. Rẓiɣ-as-d tura tamellalt. Zdanuɣ daki rebɛa tjeɣlin la chapelure. Nnefs n tebṣelt-nni i d-ǧǧiɣ. Nnefs n tejɣelt-nni n ticcert. Ad s-trapim snat n tfednin i widen ur nesɛi ara ticcert-agi. Cwiṭ n lmeɛdnus. Sɛiɣ daki 300 gram uyaziḍ i d-ẓḍeɣ. Lemleḥ yakk d lɛaqaqer d-yuqmeɣ i la sauce. Ad ten-rwiɣ yakk akka. Ad teddmem tura, tebɣam ad txedmem une boulette, tebɣam ansi yeggar akkak. Parce que ad tent-qliɣ. Ad s-neqmeɛ akka di lfarina. Atan tura kfiɣ-tent s lqelyan. Tura ad tent-rreɣ ɣer la sauce. Atan tura uqmeɣ-tt-id di la sauce. Mi d awen-nniɣ uqmet aṭas n waman, parce que daɣen lfarina-agi deg i qliɣ les cigares-agi, ad teḍleq, mbeɛd ad tuɣal la sauce, ad tuɣal ẓẓayet. Voilà. Ad ɣelqeɣ fell-as ad teww. Atan tura yewwa, ɛemmreɣ-awen-d cwiṭ akka. Ad as-ternum ad tzuzrem lmeɛdnus. Voilà. Ncallah ad ken-teɛǧeb la vidéo. Ma teɛǧeb-iken, serset-iyi les commentaires. Tanemmirt-nwen f les commentaires i d-tettsusum. Ad iyi-ttuqimen afud. Tanemmirt-nwen. Ǧǧiɣ-ken di lehna d talwit. Ar tufat.